سلام دوستانی عزیز. پیش از ولوگ میخواستم برای شما یک کانال تاجیکی را توصیه دیم. کانال توچیکونی سیبیر. آنها یک اویله تاجیک در سیبیر زندگی میکنن و ولوگ سیومکا میکنن. اینچنین به نزدیکی در این کانال خیلی پیشتر گفته بودم کنکورس میشوه. کنکورسی به پول، یعنی فقط ابونه و کامنتاری نوشتن در کار. با مفصل درباره کنکورس شما میتونه ای خودی همی صاحبی کانال سوالچی و پرسه. در کنکورس پریزو کورتاهویان، اینا خودشون کورتا میفروشن، دستافکا دارن، همه نرخ نوای کورتاهاشون هسته، لباسشون به حد صفتش خوبه و نرخشون خیلی دسترس میباشن. در کامنتاری ссилкаи همی کانال میمونم دروی بینه کدام یک کورتا خریدنی مرحمت سوال چیه نرخو را پرسید. درباره دستافکا همه جدا دارن، تمام دنیا در دستافکا میکنن. و با یه بار دیگه میگم که با قریبی کنکورس دارن. در کنکورس انمی کورتایی که حاجی شما در صورت دیدستین موندگیان، یعنی که کسی برد کنه خودش انتخاب میکنه که کدام کورتا را میخواه به صفت توفه بگیره. тамошобино салом алейкум. влоги ирӯза сар мешава айра. шараф я банкаи 1 литра гирифта, бояд буравад давоми бо 2 литра гирифти 1 литра давоми моҳичош да ҷура мехараву моҷи наёд момбур омада ки корум харем пешчи вай кор намекунам пеш зӯпар ман намедонам я асри қадим бу рамлали хати вай кадистим тарафи ашам амҷа кор мехарем банкаи вайда шараф да 2-3 та дига ҷура мегирем. имрӯз рӯзи душанбе, ҳам хел сермошин кучо, ҳама дар тараддуди зиндагӣ. баъд рӯзи ҷумъа бо идай тайёрӣ ба ид ҳама. бо дарбораи чӣ гуфтанӣ будум? дарбораи тӯи маъракаҳо, тӯйҳои арӯси айчилка зиёд иштирок накна гуфтияд. да ҳамхали қонун бировардай давлат ки айчилка зиёд ҷамъ нашаве. анак намедонам тӯйҳо чӣ хел мешаванд, чилка аз қатъи неинтерес наяко. хай ҳозир мо меравем тарафи ашан, баъд бо видео мекунам, тамошо кунед. шараф ҷои рибки омада. ҳоз мебина дар куҷоянд? наскашад айно зурая қадарай рибкиошон. ой это кошечка. шараф пишакора бин ё фурӯшиянаку вот здесь медуния че тамошобино инамия фурӯшия зинда иҷадан чия инаҳа дар дури овон дидишон? не дурӯғ гуфтум. чӣ неста дар иҷоба фикрум. инарави чӣ моша кушод мехоҳам хеле харонта мегиризам хеле ай метарсам чиком шуда домай билафрӯз оли птичка мехарем. омадем шарафда мошинчагирӣ моҳичагирӣ. инамиё ҳамеро мегӯ чанд соат? не хали ту сиёша дори зард чагирӣ? мо эро айрон марда сардим 15 анеята зард сиёшка халонаме ой наё
Ne ya интересно. اینو چند نفر؟ یا کلون نکو؟ یا تاینای چیمون؟ Хоч? Öyle koç. Бой найдеда сангут дай барояму зебоги афарон халакиров не хелес. Интересно. Сара колям выбирать халиста. Басаш чанта гирифтиша? Нечем. Хай хулоса да хона ба мебинен. Ҳеҷ шараф чӣ гирифт. Мой чой шарафа гирифтем. 40 сум да корм харид, 110 сум дигада бо 4-5 та мои, 3 та 10 сума, 2 та 30 сума, 1 та 20 сума. Ана коис хона мебаримшон. Задно бо шараф харид кард. Баъзи баё қатъиё шинос нестан ва ҷанг мешавад. Моё да пакетам. Машини элегант ненадиди, ина чӣ меяд? Ҳамин старини лав даҳан шикастагӣ, ич дили ҷигараш рехтагӣ, элегант не тамошо бино. Моичо да 2 килонкан даҷа да килонка медодиан то. Ва одам мара гуфт банка биё. Ая шам буромадем, акои ждат мекунем ки кай амбур гирифта шаваду мошин ҳуй карда шавад. Ай, грип тамом нашудай. Шараф хурсанд. Моичош амбра гирифтам. Ман яте хеле хардим тамошо бинем барои видеосъёмка кунӣ. ҳамин моҳии сиёҳе ки ман 15 сомон ай хонаи ҳамин аквариумдорро харидам, да ашан 30 сомон. Сафедаш. Амраи уну сиёҳ. Моҳии хардаги равонагида. Унаят зардай куча ранги сиёҳ капа. Дружба сар. Дружба. Кани шиносоӣ чӣ хел мешавад? Ин ранги сиёҳ патишкун калон савзайку. Ранги сиёҳ. Ай сиёҳ канӣ ча? Сиёҳ канистан? Анаку чужако қати новинкиё шиносидист. Бачаҳо ки омаде ҷои наомаде. Ҷои танг ино аквариуми калон омадан. Зардаги қадде? Дамҷи калон метода ҷои. Думдорак? Зард хардем, хун калон хардем. 3 та мандиқча хардем. Касе неҷа спокойни гаштеса одамо амҷа. Ни безобито уну савзак. Уну дума
Bizim hadi götürsün bunu adımız haleku. Uça, roz bir şey bir de o taraf. Akı, korumuşum seni. Akı korumuşum Yok, seni. korumuşum, bırak. İyi paşa gidiyor olmadı bu da iyice. Korumuş da bir şey. Na moşin na peş. Nasıl uçadı Devam canım dedim. Oh, siyo olmadı hiç. Ama Yok. dost meşavim. Siyonu Dıkas. Şöyle. Şaş. Korumuşum için. Mira, bir sonra mı cenginin bravo yok. Korumuşum için mi? Tiba sari butu kamat. ये कागज मेरी में चुशीदा बोले हम फैमिली ये कहा Şarafa yodu desem ki çibuya. Akmane Holbes Hakman ne? Vio. çok da bolle mu Dişine o adine içine kurdagen mi uçuyor Ne? Zeka Niçin? Buradan mı? Evet olmuş ama Seyda oyna. Ay bunu bince çıkalım. nasıl hiç ne kadar Ay boynum git şimdi. bunun horiza ya fayda kabini hay ona sıfır Тамошобино на монтажа тамом кардани будам. Дилафрузшон омадан қошиқчо вардагишонам йогурт пати мешава. Чи дуруст шуд ки машан неста ҳақиқати исфандиёр дар хонаи бибиай бо имрӯз мошин рамонали вайрон шуд. Имрӯзам омада наметавонанд ба фикрам. Одамое ки мара гуфтанд ки нону намак мезанем намебирояд каналит. Нону намак ҷудо бизанед бинависед дар ютуб мебирояд канал. Доқа видео ҳам надора у канали пухтупазим на 2-3 видео партифтам. Инам ҷадавоз бо охирон видеои партифтаги ман мепартам. Шумо чикор доред Дилафруз мо дар қошиқ тура дестем. Чи батишко чам вақт йогурти кокос видос медорам. Шарак дайотус кокос ра хурдай. Тамошобино хаёзи я та видеои ҳаму канали ноннамака дамҷа мепартам тамошо кунем. Па ходу ба амҷа мебинед чӣ хена истаги номи канал. Ҳама да хай то влогои оянда. Таҷмама. Таҷмама. Қошиқи таҷмамаро бинед.